Halo teman-teman, selamat datang di channel tentang kopi. Oke, jadi langsung aja hari ini gue mau mereview yang namanya Kavlano Classic ya. Nah, jadi ini dia masih satu perusahaan dengan yang Kavlano Compact itu. Jadi Kavlano Classic ini nih benar-benar terkenal banget sama yang namanya produk-produknya tuh inovatif. Terus kalau menurut gue sih dia peruntukannya tuh untuk orang yang suka traveling, yang suka jadi ninja Hattori ya kan, yang mendaki gunung lewati lembah lo macem-macem tapi suka ngopi. Nah, itu cocok banget. Nah, sekali lagi thank you buat Oten Coffee yang udah mengirimkan gua dan mempercayakan gua untuk mereview beberapa jenis alat yang udah gue review ya. Oke, langsung aja. Jadi packagingnya unik ya, dia kayak tabung gini, tabung silinder, teman-teman bisa lihat seperti ini ya, unik tuh. Di sini ada gambarnya. Nah, jadi Kavlano Classic ini nih dia ada dua warna, satu warna merah, yang satu lagi warna hitam. Terus dia ini dapet Best New Domestic Coffee Equipment tahun 2015 di Gothenburg. Oke, langsung aja kita buka dapatnya apa aja. Jadi yang teman-teman dapat itu ada satu unitnya sendiri, terus ada manual book. Ini dibaca aja. Di sini juga udah ada cara gimana untuk atur grind size-nya. Terus dapat dua pouch gini, nggak tahu buat apa. Kita simpan. Langsung kita lihat ke unitnya. Oke, jadi unitnya seperti ini, nggak terlalu besar juga ya. Warnanya merahnya benar-benar keren banget, merahnya terus ada kombinasi warna hitam sama warna stainless gini, di bawahnya karet. Oke, langsung kita buka. Nah, ini teman-teman dapat ini tutupannya ini nih bisa sebagai pengganti teko juga, kettle gitu. Jadi benar-benar all in one coffee maker banget kan. Nah, jadi bawahnya bisa dilepas untuk tutupannya, teman-teman lihat seperti ini. Terus yang kedua teman-teman dapat grindernya juga. Ya, grindernya ini bahannya dari keramik gitu. Cara atur grindernya ini dari tingkat kehalusan itu sama seperti grinder-grinder kayak Tiamo atau Hario gitu-gitulah, pakai gigi gini. Terus berikutnya teman-teman udah dapat drippernya juga. Nah, dia ini bahannya dari stainless gitu. Mesh filter, micro banget, kecil gitu, teman-teman bisa lihat gak? Ya kan, rapet banget. Jadi teman-teman gak usah khawatir nanti ada banyak sisa-sisa bubuk kopi yang masuk ke dalam seduhannya, tapi memang itu tergantung dari tingkat kehalusan teman-teman menggilingnya. Nah, terus ini untuk tumblernya sendiri gitu. Nah, tumblernya ini kapasitasnya kalau di fullin ini 450 ml. Nah, tapi kalau misalkan kita brewing kan nggak mungkin sampai full dong. Jadi dia sebatas ini, sebatas segini lah ya kurang lebih. Sampai di batas bawah sini nih ini sekitar 250 ml. Nah, untuk tekonya sendiri dia kapasitasnya ini 270 ml untuk menampungnya dia ya, sampai batas di bawah lubang ini teman-teman isinya nih gitu. Bahannya semuanya itu udah food grade, jadi teman-teman nggak usah khawatir dan nggak usah takut tekonya meleleh, karena ya kita brewing kopi paling panas paling 96 lah, 95 ya kan. Oke, ini alatnya kita pisahkan dulu. Nah, hari ini kopi yang gue pakai dari Snake and Pigeon, teman-teman bisa lihat ya, Snake and Pigeon. Ini yang Flores Bajawa, prosesnya red honey, roasting date-nya. Jadi keterangannya cukup lengkap ya. Roasting date, roasting profile, terus notes-nya. Di sini notes-nya itu adalah karamel, lime sama spices gitu ya. Jadi karamel, jeruk nipis sama rempah. Oke, abis ini gue akan langsung kasih teman-teman gimana cara brewing dengan Kavlano Classic ini. Oke guys, jadi ini semua sudah siap bahan-bahannya. Nah, sekarang pertama kali kita atur grind size-nya dulu. Nah, jadi hari ini gue mau pakai grind size-nya tuh yang medium coarse ya. Gitu. Karena kalau misalkan ini terlalu halus, nanti biasanya dia akan menyumbat si filternya ini. Gitu. Oke, nah gimana cara atur settingannya yang tepat? Kalau di sini gue kan nggak bisa kasih tahu teman-teman nih
ada di nomor berapanya kan. Nah, jadi teman-teman lihat aja di belakang ini kira-kira jaraknya tuh seberapa. Nah, itu kalau gue pakainya ini sedikit lebih kasar dari gula pasir. Oke, sudah diatur, kita pasang lagi. Terus gue pakainya 15 gram kopi, nanti perbandingannya 1:14. Jadi airnya 210. Timbang. Nah, terus langsung kita pasang ke atas sini. Terus kita giling. Oke, sudah. Ketok-ketok dulu biar bubuknya turun. Sudah. Nah, dia langsung jatuh ke filternya, teman-teman. Kelihatan nggak? Nah, seperti itu. Oke. Langsung aja kita. Nah, ini gue pakai suhunya sekitar 89 derajat. Jadi nggak terlalu panas juga ya. Langsung kita tuang aja, kita penuhin sampai di batas bawah si lubang tekoknya itu. Gue mungkin brewing sekitar 2 menit sampai 2,5 menit lah. Oke, kita tutup, langsung start brewing. Nah ya, brewing seperti biasa, blooming 30 detik. Pertama gue tuang sekitar 2 kali dari berat kopinya, diamin 30 detik. Oke, 30 detik, lanjut. Diamin lagi. Kalau penuangannya ini ya teman-teman terserah mau perbandingannya seperti apa. Pertama kali tuang berapa gitu-gitu ya. Itu coba teman-teman cari yang sesuai aja sama selera teman-teman. Karena sulit kalau gue harus kasih tahu yang pastinya gitu ya. Karena ya itu, airnya kita pakai jenisnya beda, grind size-nya sudah pasti beda gitu-gitulah. Jadi teman-teman harus cari sendiri cocoknya seperti apa. Oke, sudah. Oke, sudah. Ini 2 menit 5 detik. Iya. Wih, aromanya. Oke. Kita langsung coba aja. Nah, jadi ini yang pertama kali gue rasain ini jeruk memang, tapi jeruknya ini kalau menurut gue loh ya, kalau menurut gue ini bukan jeruk nipis, tapi kalau teman-teman tahu tuh yang mirip sama jeruk nipis tapi dalamnya warnanya orange gitu, dia mirip-mirip seperti itu. Ada jadi antara manisnya dia sama rasa asamnya itu balance lah, bisa dibilang balance gitu. Jadi kan kalau jeruk nipis itu yang lebih dominan asamnya kan. Nah terus ini bener, gue ada ngerasanya ini nih rempah-rempahnya itu, kalau gue ya ngerasanya ini kayak nutmeg itu, kayak pala gitu, pala yang bener-bener baru digiling gitulah ya. Terus sama ada kayu manis. Bodinya kalau menurut gue ini medium. Nah, untuk manisnya sendiri, ini gue masih sulit bedain apakah ini manis dari rasa yang si jeruknya itu atau ada karamelnya lah. Karena aroma karamelnya kalau gue nyeduh pakai Kavlano Classic ini gue nggak terasa. Oke, ini kita diemin dulu sampai suhunya turun, nanti baru kita cobain lagi. Nah, sekarang kita balik ke Kavlano Classic. Pertama, gue mau ngomong kelebihannya dulu. Kelebihannya dia bener-bener simple banget kan. Ini teman-teman lihat, tadi gedenya cuma segini doang kok dan nggak terlalu berat. Jadi yang buat traveling tinggal masukin ke tas, udah beres, nggak usah pusing harus
sediain teko lagi gitu ya, sediain grinder. Jadi teman-teman udah langsung all in one coffee maker banget, karena di sini dia tulisannya kan all in one pour over coffee maker. Jadi benar-benar teman-teman tinggal siapin air, kompor, udah tinggal dipanasin aja, udah tinggal dituang. Itu jadi maksud gue itu mencakup ke semuanya ya. Udah ada termosnya juga, dan ini bahannya juga food grade. Nah terus kelebihan berikutnya adalah semua spare partnya ini Oten Coffee tuh sediakan. Jadi teman-teman nggak perlu takut kalau misalkan katakan tekonya pecah gitu kan, atau teman-teman kelupaan nih masukin air, panasin di atas kompor, kali aja kan lupa gitu. Terus ininya juga semua, pokoknya teman-teman gak usah takut nggak dapet spare partnya. Terus kelebihan berikutnya menurut gua, bodinya dia kalau misalnya teman-teman brewing pakai V60 itu sama seperti ini gitu. Jadi biasanya kan ada alat kayak gini, bodinya jadi lain, jadi hilang atau gimana, dan ini yang gua suka itu sama seperti kalau kita nyeduh dengan V60. Oke, terus sekarang kita masuk ke bagian kekurangannya. Yang pertama dari paling atas dulu ya. Tekonya sendiri kalau gue pribadi ya, tangan gue udah rada tebel, jadi pakai ini udah nggak terlalu panas ya. Panas ada tapi bukan sampai panas gitu, enggak, masih bisa ditahan lah. Kalau yang tangannya masih halus, belum tebel, belum kapalan, mungkin akan terasa lebih cepat panas gitu. Nah terus yang kedua adalah, kalau teman-teman perhatikan pada saat tadi gue brewing, airnya tuh ntar keluarnya banyak, keluarnya sedikit, keluarnya banyak. Nah itu sebenarnya ya memang pengaruh dari pada saat kita pouring. Tapi yang gue sayangkan kenapa Kavlano nggak kasih kayak semacam coak kagot atau apalah itu, supaya airnya keluar dan ada udara yang masuk ke dalam. Karena kalau seperti ini, walaupun dia nggak ada diputar pakai drat, tapi teman-teman lihat di pinggirnya dia itu, di pinggir sini tuh dia jadi vakum karena uap air panasnya itu teman-teman ya. Oke, itu bagian atas. Yang bagian bawahnya, nah kalau untuk masalah grinder ini memang ya bisa dibilang kelemahan, tapi enggak juga sih. Tapi yang gue mau ngomongin adalah, kalau teman-teman giling begini kan ditaruh di atas ini nih. Nah ini tangan gue cukup besar, tapi gue ngerasa agak sedikit lelah gitu ya, karena ini terlalu besar. Kenapa nggak dikasih pegangan yang karet atau yang ada gripnya gitu, karena akan lebih enak. Karena kalau seperti ini tadi cuma 15 gram aja tuh pegelnya berasa banget gitu, giling kan pegel gitu loh. Terus grinder juga yang kedua, karena dia nggak ada tutupan, di akhir-akhir biji kopi yang digiling itu pasti mental-mentalan kemana-mana ya. Jadi cuma itu doang kalau menurut gua kelemahannya. Nah sekarang suhunya udah mulai turun, kita coba lagi. Nah gue yakin nih bener, kalau dari mulut gue berasanya ini bukan jeruk nipis, tapi jeruk yang gue bilang tadi tuh, yang apa namanya, yang daging dalamnya warnanya orange. Sweetnya dapet, bodinya dapet. Nah terus ya ini bener, ini palanya rasa nutmeg atau palanya ini makin naik, dan gue nggak menemukan rasa karamel kalau pakai alat seduh ini. Oke. Jadi kalau teman-teman berminat sama Kavlano Classic ini, langsung aja cek di Instagramnya @otencoffee atau di websitenya www.otencoffee.co.id. Nanti gue akan taruh link di deskripsi, langsung dicek aja. Menurut gue harga segini worth it nggak? Worth it banget, karena teman-teman udah dapet teko, grinder, termos, sama filter dripnya juga. Nah terus jangan lupa juga teman-teman cek di Instagramnya Snack and Pigeon. Kelihatan nggak? Nah ini langsung cek aja di sini. Jadi teman-teman pemesanannya via WhatsApp atau silahkan DM aja. Cek dia base-nya ada di Jakarta. Terima kasih loh sudah dikirimkan ini ya.
Oke, sekian video dari gua. Kalau video gua ini membantu, silakan teman-teman klik tombol like, terus share ke sosial media teman-teman, dan jangan lupa subscribe. Setelah subscribe, jangan lupa teman-teman pencet notifikasinya on, supaya kalau setiap gua upload video baru teman-teman bisa dapat pemberitahuan. Ya, sampai ketemu di video selanjutnya. Thank you.